Thetele ya Sepano Makgoba ke tseba ha ke palangwe ke bile kotwa e khepetla sekete ke tswa teng ha ke tsebe kalamo ya kile ka elatswa ile ka tshwara le banna le basadi ke mosadi tla bona hantle go banna ba bangatanyana ba tshaba phafai ke basadi le le wotla o sele mantsibua jalo ka dintja batho banna ba ne ke tsa jalo ka madinyana di fakiki taemane mo e kwa hlano fela le ha o le jwalo nna ha ke pudia ke koloi ye mona e reng ha utlwa o jagaella e be ya kisagisa ya balea ke na le tshepo ya hore le mosang ke jwang ke tla jwa jalo ka poho ke tla jwa ke kentse le bomompeng ene ke le kgothaletsa hore ha le qeta le lekgogothele hore haeba ho ka etsala phoso ya hore ebe ke a tsoa ke sitja ho phama ha ke mmate wa bana ba mmantlwane se ke tola tela dinengwa ke mmato wa mokgotwa Sepano manyefela a faka puputela se kutwa ka botona be se khonya anong ho yona fokotsa lelakabe potlometsi sa edibane ha edibana sa dira thotse fela ditaba le se fela di wetsa family ke batho ba le fula pelo ba tloa ba tota ba ba mosala mogao hotel le ba taise ha ba taua le tele ba sebele bana ha ba ntsibi ke motafutwa ikhakantseng Namane a jaso sebetse fela ke thiba le ditsebe ke sa jang busy ha o sa le hlokomelo ke wa bona ke tswa motseng a nkgafe o sa tsebe ka nna go se tsebe letho mogana ga ntikane nkgafe le wena mogana sekwala ntshepa ke sekhobana le ho ja o soka ba mpona ke ditile phidi fela ho tla etsala mogana le le lona o ntso tompona ene mo sa mpona mo ke tswa khoba sa paola le tsatsi le o tswetsweng ka lona o tla re ditsanya jala o sa tsamayang gape o kwenya bothoma phirimana ba o tsebe o gama fela o seka ba o atisa o nyagela o tla senya tloko o senye mesomo ba diga batho ya ba o bone motlhankana motho wa ka pulane taemane nnake ke ne duletse ka belo le sebabatso ka ge ke dula di difepetsa mefago no kwane tse phelang ka mogumu ga le ka la bona mogwegwe ka ntla o mogu gona bosiumpo le lebelela motlolo go ka nna wa etsala motlolo le tla ukwa keukeu go lla tshepe ye mone e faswanta sa sefate sa mmampo le koso o tsebe le o tile letono la pula le le sa matheng le pula ntatendota sekete taemane nnake ke nna mogala wa pina ga ke batle gore foundation o latela mabaka ba bang ba lona ga le tse diforomong mme ka gona nka le kwala ditsebela sita utlwa ga ntse le botsa ke goletse kae ke ne ke golele bakeng tsa putswane le phetse yawa e ne le thuteng tsa mmatholwana tabadi ka botswa dijagele jesa go kgale ke nyonyo ba le bathuta tsena ke ne ke golele matsong a dikebekwa tinkane tshabane wa motlokatala kolonyama malefane mopedi wa tio wa mopedi tsatsi le la matsatsi ke ntse ke gopola dikebe kwa di le setse mogao dunya di lla o se monate pega tsa gona tsa tola tegata diogata ka pomatinkela tsa pomega dipalame dinyane la kwekwe ka dipata mogong